Bore da, a chroeso i'r Oedfa yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n fraint cael cyd addoli ar ddydd cyntaf yr wythnos i ddathlu atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gwybod bore yma bod y bedd yn wag, bod gwaith Crist wedi orffen, bod e wedi ei dderbyn gan Dduw y Tad, a bod e wedi danfon yr ysbryd lan i'n bywhau ni a'n sancteiddio. Wel, gogoniant i enw yr arglwydd. Gadewch ni droi at yr arglwydd gyda'n gilydd mewn gweddi. O Dduw ni am fawrygu dy enw di. Ni'n diolch ti bod ni bore yma'n cael dod ger dy fron di. Y ti sy'n Dduw sofran yn arglwyddiaethu dros bob peth. Ac eto bod ti wrth dy fodd yn cael rhai fel ni'n dod ata ti. O Dduw, ni'n gweddio, byddwn ni'n ymwybodol y bore yma, bod ni wedi cyfarfod ar Duw byw. Ni'n ymwybodol bod yr ysbryd wrth i ni addoli, wrth i ni ganu, a darllen, a gweddio, a gwrando ar dair di. Byddwn ni'n ymwybodol bod yr ysbryd yn dangos i ni pa mor fawr a gogonyddus yw'r arglwydd Iesu Grist, a thrwy hynny yn newid ni i fod yn debycach iddo fe. O Dduw, mae dde ni bob bai yn derbyn di, a ni'n gweddio i ti dderbyn ni nawr yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, mae'n emyn cynta ni y bore yma yn sôn am fawredd yr arglwydd Iesu Grist. I fawredd e, i ogoniant e. A rhan o'r gogoniant hynny wrth gwrs yw'r cyferbyniad yna. Ni'n gyfarwydd amser nadolig yn arbennig o fawredd Duw ar ei orsedd, ac eto yn dod i'r ddeiar fel baban bach. Pa fawredd yw'r gogoniant hwn? Ddewisodd ddod yn ddim. Cyfnewid gwychter nef yn nef am fyd mor dlawd a llwm. Daeth Duw yn un ohonom ni, tu hwnt i ddeall dyn. Rhyfeddu mwy a wnaf bob tro, y clywai'r hanes hwn.
Mae'r darlleniad bore yma yn dod o Efengyl Ioan, a phennod 6, ac yn mynd i edrych yn benodol ar adnodau 16 i 21. Mae werth atgoffa'n hunain o beth sy'n newydd ddigwydd. Os sy'n cofio, mae Crist newydd porthu'r 5,000. Ac wedyn mae'n cilio i'r mynydd, a ni'n gweld bod disgyblion yn mynd i'r cwch wrth ddinosi i groesi i'r ochr draw. A dyma beth mae'r gair ni ddweud. Efengyl Ioan, pennod 6, adnod 16. Pan aeth hi'n hwyr, aeth ei ddisgyblion i lawr at y môr. Mae'n darlleniad ni bore yma yn dod o Efengyl Ioan a phennod 6. Yn mynd i edrych yn benodol ar adnodau 16 i 21. A mae werth atgoffa'n hunain o'r cyd-destun. A beth sy'n newydd ddigwydd yw bod yr arglwydd Iesu Grist newydd porthu 5,000 o ddynion, mwy na 9 bobl, mwy na thebyg, gyda 5 torth haidd a 2 bysgodyn. A mae'r bobl yn rhyfeddu ac am i'w wneud e'n frenin. Ond mae Iesu'n cilio'r mynydd ac yn ni'n dod at yr hanes yma yn adnod 16. Pan aeth hi'n hwyr, aeth ei ddisgyblion i lawr at y môr, ac i mewn i cwch, a dechrau croesi'r môr i Gapernaum. Yr oedd ei eisoes yn dywyll, ac nid oedd Iesu wedi dod atynt hyd yn hyn. Yr oedd gwynt cryf yn chwythu a'r môr yn arw. Yna wedi iddynt drwyfo am ryw 5 neu 6 kilometr, dyma hwy'n gweld Iesu yn cerdded ar y môr ac yn nesu at y cwch, a daeth ofn arnynt. Ond meddai ef wrthynt, my fi yw, peidiwch ag ofni. Yr oeddent am ei gymryd ef i'r cwch, ond ar unwaith cyrhaeddodd y cwch i'r lan yr oeddent yn hwylio ati. Dyma air Duw. Wel, mae rhai o'r plant yr eglwys unwaith eto wedi bod wrthi yn creu stori ar gyfer y plant. Ddiolchgar iawn am ei gwaith nhw, ac felly dyma hi. Ioan 6, adnodau 16 i 21, cerdded ar y ddŵr. Ar ôl i Iesu fwydo'r 5,000 ar y mynydd, aeth ei ddisgyblion yn ôl lawr i'r môr pan oedd hi'n dechrau mynd yn hwyr. Dechreuon nhw croesi'r môr i le o'r enw Capernaum. Roedd hi'n dywyll a doedd yr Iesu ddim gyda disgyblion am ei fod wedi aros ar y mynydd ar ei ben ei hun i weddio. Dechreuodd y gwynt chwythu'n gryf. Roedd y disgyblion mewn trafferth oherwydd bod hi mor anodd rwyfo'r cwch mewn tonnau mor uchel. Rhwng 3 a 6 o gloch o bore, ar ôl iddyn nhw rwyfo am ryw 5 i 6 kilometr, welodd y disgyblion Iesu yn cerdded ar y môr ac yn dod tuag at y cwch. Caethon nhw fraw, ond dywedodd Iesu, My fi yw, peidiwch ag ofni, bron yn syth cyrhaeddodd y cwch, i'r lan yr oedden nhw'n hwylio tuag ati. Unwaith eto, roedd Iesu'n defnyddio arwydd neu wyrth i ddangos i'r disgyblion pwy oedd ei go iawn. Roedd e'n gallu cerdded ar y môr,
Ond wrth gwrs, doedd hynny ddim yn anodd i un oedd wedi creu ddaear a'r môr. Mae'r un peth yn wir i ni. Mae'r Iesu eisiau ni ddod ato fe, gan wybod ei fod yn ddigon mawr o phwerus i ni ei drystio gyda'n holl fywyd. A diolch yn fawr iawn i chi blant. Gadewch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw mawr, ni yn diolch i ti y bore yma. Mae ti sydd yn rheoli y môr. Ti sydd yn rheoli bob peth. Mae ti sydd wedi creu bob peth trwy dy air di. A bore yma, ti'n cynnal y bydysawd gyfan trwy dy air di. O Dduw, ni'n anfawrygu dy enw di. Ac yn diolch i ti bod ni'n cael dod o'th flaen di fel i ni. Ni'n diolch i ti bod ti wedi ymwneud â ni o gwbl. Ac ni'n diolch ti bod ti wedi trefnu ffordd cyn bod amser i'n achub ni. Arglwydd Dduw, ni'n rhyfeddu bod ti wedi gosod y gariad arno ni. Bod ni'n ymwybodol bod dim byd arno ni sydd yn heiddi hynny. Ni yn bobl sydd yn wrthryfelgar. Ni yn bobl sydd am fod yn frenin ar ein bywydau ni yn hun. Ac eto, bod ti wedi dod ac ymyrryd a yn wir dod i'n byd ni mewn person yn yr arglwydd Iesu Grist. I fod yn un ohono ni. Ac eto heb uchod. Ac arglwydd i'n diolch i ti bod y bywyd cyfiawn hwnnw nawr yn eiddo i ni. Trwy y farwolaeth e. Bod e wedi gwneud y gwaith yn aberth yn ein lle ni. Fel bod ni'n cael ennill yr holl freintiau oedd yn eiddo iddo fe cyn bod amser gyda Duw y Tad. O Dduw, bod ni yn cael y fraint o gael dy alw di yn Abba Dad. Bod ni yn cael y fraint o bod y cariad yna sydd wedi bodoli yn berffaith rhwng y Tad a'r Mab o dragwyddoldeb nawr eiddo i ni. O Dduw, ni am ogoneddu dy enw di am y fath iachawdwriaeth. Ac arglwydd ni'n gweddio yn ein colonnau ni y bore yma, ni wedi sancteiddio dy enw yn ngwaith yn eglwysu ni yng Nghymru. Ni wedi sancteiddio dy enw. Ac arglwydd ni'n gweddio am ein gwlad ni yn ei di sancteiddio dy enw. O Dduw, ti yn Dduw sydd yn eiddigeddus dros dy enw dy hun. Ac ni'n ymwybodol bod ni'n byw mewn cyfnod ble dyw pobl ddim yn anrhydeddu dy enw di. O Dduw, ni'n gofyn am faddeuant bod ni yn aml ddim yn anrhydeddu dy enw di. Ddim yn sancteiddio dy enw di yn y colonnau'n hunain. Ac arglwydd ni'n gweddio i ti eto i ymyrryd mewn ffordd grymus yn deglwys. Ac hefyd mewn ffordd grymus yn y wlad hon. Fel bod pobl eto yn rhoi'r parch sy'n ddylidus i dy enw di. Nid am bod rhaid, ond am bod ysbryd di yn trigo yn eu colonnau nhw. Ac yn ein colonnau ni, yn y fath fodd, bod hynny'n gorlifo. O Dduw, ni'n gweddio yn ei di helpu ni i gwneud y gwaith hwnnw o rhannu'r newyddion da am yr arglwydd Iesu Grist. I wneud hynny trwy weithredoedd ac hefyd yn arbennig trwy dy air di. Wrth i ni rannu'r newyddion da o ddawynydd mawr gyda'r rheini sydd yn cwmpas ni. Arglwydd yr o hyder ni yn dy wirionedd di. Yn y reality, dy bresenoldeb di gyda ni. A reality, y gwirioneddau ni'n rhannu. Fel bod ni'n gweld niferoedd yn dod i gredu ac i garu yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ro'r ysbryd glân yn y fath ffordd bod e'n gorlifo yno ni ac yn rhoi cymorth i ni i wneud y waith. Ni'n diolch ti bod ti wedi rhoi gwaith i ni wneud. Ni'n gwybod lle ti'n wneud y gwaith na dy hun, ond ti'n galw ni i fod yn dy waith di. O Dduw, ni'n gwyddio am dy waith di ar hyd a lled yn byd ni. Ac i ti fod y bore yma gyda'r miloedd ar filoedd o bobl sy'n daddoli di ar ddydd cynta'r wythnos. Ni'n gweddio bydde ti yn agosau at eglwysu di. Pinnau bod rhai yn
yn dioddef neu'n galaru, neu rhai yn llawenhau ac yn gorlifo gyda'r llawenydd hwnnw, neu eraill sydd efallai bod yma'n cael ei erlyd o Dduw, neu di annog deglwys di. A neu di rhoi dy bresenoldeb di, ty beth yw'r sefyllfa i dy bobl di, o bod ni'n cael rhagflas ar y dydd le i ni fel bobl o bob llew a llun, o bob cefndir, o bob traddodiad, i gyd yn cael daddoli di gyda'n gilydd. O Dduw, rhoi ni awel o galfaria fryn y bore yma, os gwylid i fod yn dda. A'r glwydd ni'n gweddio eto dros ein gwlad ni arweinwyr yn gwlad ni mewn cyfnod anodd. Ni'n gweddio i ti roi doethineb iddyn nhw, fel bod ti'n diogelu y bobl sydd yn byw yng Nghymru ac yn ehangach hefyd. Ni'n gweddio bydde ti nid yn unig yn diogelu y bywydau pobl trwy'r penderfyniadau sy'n cael ei wneud, ond ni'n gweddio hefyd y bydde ti yn diogelu dy bobl arbennig di, yn diogelu gwaith defengil di, fel bod ni'n gweld defengil di mynd ar led, bod ni'n cael rhyddid i addoli ac i sôn yn dda am yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, bydd gyda ni y bore yma felly. Ta beth yw'n sefyllfa ni? Ni'n gwybod dy air di y bore yma yn foddion gras i ni. A bod ni'n ymwybodol bod y bugail mawr ei hun yn gweinyddigaethu un calonau ni. Gogoniant iddo fe. A ni'n gofyn hyn i gyd yn ei enw a'i heiddiant e. Amen. Wel, ni'n mynd i ddod at yr emynesa'n atgoffa ni eto o bwy yw'r arglwydd Iesu Grist. Gwyn a gwridog, hawddgar iawn, yw fanwylid. Doniau'r nef sydd ynddo'n llawn, peraidd hyfryd. Deiar faith nac uchder nef, byth ni ffeindia arall tebyg iddo ef. Halleluia. Wel, ni'n dod bore yma at benod 6 o Efengyl Ioan. Ac os chi'n edrych ar benod 6, un o'r pethau fyddwch chi'n gweld yw bod yr anhelaeth o'r benod, 54 o'r 59 adnod, yn cael ei rhoi ar gyfer hanes porthu'r 5,000. Ac yna esboniad Iesu Grist o'r wyrth i'r dorf
sydd am ei wneud yn frenin. Yng nghanol yr hanes yna, mae Ioan yn cofnodi hanes arall, sef hanes Iesu Grist yn cerdded ar y môr. Pwt byr iawn yw e, 5 adnod yn unig. Ac mae'n rhyfedd bod yn ymddangos fan hyn yng nghanol yr hanes mawr yma o Grist yn bwydo y miloedd. Ond mae rhaid ni ofyn, wel pam bod Ioan wedi rhoi'r hanes yma yng nghanol yr hanes arall? Wel, yn gyntaf, yn amlwg, wel, dyna beth ddigwyddodd. Ond ni'n gwybod hefyd bod Ioan ddim yn dweud popeth am fywyd yr arglwydd Iesu Grist. Ni ddim yn dilyn pob peth sydd yn digwydd iddo fe yn gronolegol. Na, yn hytrach, mae'n dewis a dethol. Ac felly gallai fe'n hawdd fod i dewis peidio rhoi'r hanes yma. Ni'n gwybod bod yna hanesion eraill bod e ddim wedi dewis. Ond mae'n dewis hon. A pam felly? Wel, i ddeall pam mae'n cynnwys yr hanes, mae'n siŵr bod yn gysylltiedig â'r hanes sydd o'i gwmpas e, sef hanes y porthu'r 5,000. Ac fi'n credu bod adnod 14 a 15 yn gymorth i ni fan hyn i ddeall mwy. Mae'r dorf yn gweld bod Iesu yn berson arbennig. Maen nhw'n dweud hwn yn wir yw'r proffwyd sy'n dod i'r byd. A maen nhw'n meddwl fyna am eiriau Moses sy'n addo proffwyd iddyn nhw, y beth rhaid nhw wrando arno. Maen nhw'n gweld bod rhywbeth arbennig am y person hwn. Ac yn adnod 15, ni'n deall bod Iesu yn synhwyro bod nhw am ddod a'i gipio ymaith i wneud yn frenin. Yn byddech chi'n meddwl bod arweinydd yn meddwl, wel, dyma'r cyfle. Mae'r dorf ar yn ochr i. Dyma'r cyfle i ddweud ydw fi yw'r brenin. Ond yn hytrach, mae'n cilio i'r mynydd. Mae'n Iesu Grist yn gweld bod y dorf heb ddeall yr arwydd. Bod nhw heb ddeall y wyrth mae newydd ei gyflawni. Yn wir, ni'n gweld hynny nes mlaen yn adnod 34 o benod 6. Mae'r dorf yn dweud, o rho'r bara hyn i ni drwy'r amser. Ni'n gweld bod yr arglwydd Iesu Grist yn gwybod bod nhw am ei wneud yn frenin, achos mae'n gallu rhoi bara iddyn nhw. Bara digonedd ohono fe, ac yn rhad ac am ddim. Dyma'r un sy'n gallu delio gyda'n problemau economaidd ni. Ond falle bod rai yn ychwanegol yn meddwl, wel, os mae gyda fe'r gallu yma i ddelio gyda yn problemau economaidd ni, wel, mae'n siŵr bod gyda fe'r nerth a'r gallu i ddelio gyda'n problemau gwleidyddol ni. I gael gwared unwaith ac yn byth ar yr Rufeiniaid yma o'r tir ac ar frenhinoedd fel Herod. I ddwy'n oes air arall i'n cenedl ni, fel y byd dan y brenin Dafydd gynt. Dyma yr un i'n harwen ni. Dyma'r un a wnawn ni'n frenin. Ond nid dyna'r math o frenin yw'r arglwydd Iesu Grist. Ac mae Ioan yn yr hanes byr yma, yn adnodau 16 i 21, yn dangos i'r disgyblion. Mae'r wyrth gyntaf wedi y porthu'r 5,000 ar gyfer y dorf. Ond mae hon yn unig ar gyfer y disgyblion. Ac yn unig, fel bod nhw a ni yn cael gweld pa fath o frenin yw'r arglwydd Iesu Grist. Ond mae'n reswm arall hefyd yn dos pam bod Ioan yn cynnwys yr hanes yma. Ni'n gwybod bod ni atgoffa'n hunain bob tro ni'n darllen Efengyl Ioan. Bod Ioan wedi dweud wrthyn ni'n barod beth yw ei fwriad wrth ysgrifennu'r llyfr. Mae'n dweud yn dweud mae ei fwriad yw mwyn i ni gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn i ni drwy gredu gael bywyd yn ei enw ef.
Felly, wrth ni edrych ar yr hanes yma gyda'n gilydd, beth ni'n dysgu am frenhiniaeth yr arglwydd Iesu Grist? A sut mae'r hanes yma'n gymorth i ni weld pwy yw e, ac i gredu ynddo fe, fel bod ni hefyd yn gallu cael bywyd yn ei enw e. Wel, mae yna 3 peth fi eisiau ni weld gyda'n gilydd. A'r peth cyntaf yw hyn. Credwch yn Iesu Grist, mae e'n frenin ar y storm. Credwch yn Iesu Grist, mae e'n frenin ar y storm. Ydy Iowan ddim yn dweud wrthon ni beth oedd disgyblion yn meddwl am hyn i gyd, am porthu'r 5,000 ac wrth nhw fynd i'r cwch ar ôl hynny. Ond mae'n siŵr o fod yn deg i ddweud bod nhw hefyd yn meddwl fel y dorf. Ond nhw'n rhan o'r dorf. Dyw Iowan ddim yn awgrymu bod nhw'n meddwl yn wahanol. A bod nhw chwaith heb ddeall yn llawn beth yw ystyr y wyrth. Dyn nhw'n chwaith yn deall yn llawn pa fath o frenin yw'r arglwydd Iesu. Yn yr efengyl eraill, yn yr hanes yn Mathew ac yn Marc, maen nhw'n dweud wrthyn ni bod Iesu yn dweutho nhw fynd i'r cwch, yn danfon nhw i'r cwch mwyn hwylio'r ochr draw bant o'r dorf. Na'r Dyw Iowan ddim yn dweud hynny yn uniongyrchol fan hyn, ond os ni'n edrych nôl i adnod 6, ni'n gweld bod Iesu Grist yn gwybod ei hun beth yr oedd yn mynd i'w wneud. Mae'n sôn fyna am y porthu'r 5,000, ond mae'n siŵr bod e'n wir hefyd fan hyn. Wrth i'r disgyblion fynd i'r cwch hebddo fe i fynd i'r ochr draw. Ac yn sydyn, mae'r disgyblion yn mynd o eistedd ar borfeidd gwelltog wedi bwyta llond ei boliau i fod ar fôr tymhestlog yn y tywyllwch. Felly bod chi'n gwybod am y profiad yna eich hunain bod un o'r fewn yr un diwrnod, falle un o'r fewn yr un awr weithiau, bod yna rhywbeth le chi'n teimlo allech chi ddim fod mwy bodlon. Ond ymhen dipyn o beth, chi'n ffindio bod rhywbeth wedi digwydd, rhyw ddigwyddiad am yr cyfan wedi newid. A gallai'r cyferbyniad fan hyn ddim fod mwy amlwg. Dim ond rhai oriau nôl o'n i'n wneud hyn, a nawr dyma'n sefyllfa ni. Os mae pecyn bwyd gyda bob un ohonyn nhw. Maen nhw wedi casglu 12 basged o fara a physgod sy'n weddill ar ôl porthu'r 5,000. Ond hynny, mae'n siŵr bod nhw'n teimlo'n hollol rwystredig. Gweithau holl llafur nhw. Maen nhw fel petai nhw'n rhwyfo yn yr unfan. Mae'n siŵr bod bywyd yn ystod y misoedd diwetha i ni wedi bod yn hynod rwystredig. Falle bod wedi mynd yn fwy rwystredig wrth i'r amser fynd yn ei flaen, bod rhyw fath o novelty ar ddechrau'r cyfnod clo, ond bellach mae'n awr yn feichus. Falle bod chi'n desbret am weld rhywun chi'n caru, i weld teulu, desbret i gael cwtch gyda rhywun, ffrind agos. Falle bod chi'n desbret i beidio cael cyfarfod arall ar sgrin. Falle'n desbret i fynd allan heb bod ofn. Yn desbret i gael addoli eto fel eglwys gyda'ch gilydd. Falle bod chi'n desbret i gael gwyliau, neu desbret i jyst i dorri gwallt. A falle bod y cyfnod nid yn unig wedi bod yn rwystredig, ond wedi bod yn storm bersonol i chi hefyd. Falle bod chi wedi bod yn galaru, dal yn galaru, yn hiraethu, yn gofod delio â salwch personol neu
salwch rhywun arall i chi'n gorfod gyfalu amdanyn nhw. Falle bod pob dydd yn frwydr. Falle bod chi'n gyffod delio gyda unigedd. Neu falle yn delio gyda gormod o gyfrifoldebau. Falle bod chi'n delio gyda y ffaith bod chi ddim yn gweithio, bod chi wedi colli pwrpas a gwerth falle, a colli rhythm i fywyd bob dydd. Falle bod chi'n teimlo bod chi'n symud yn yr unfan. A bod yr amgylchiadau mae'n gwneud chi dimlo fel petai chi mewn cwch ar y môr yn llafurio, yn brwydro yn erbyn yr elfennau. A bod chi ddim yn mynd i unman, a bod dim cymorth yn unman. Bod chi'n teimlo bod chi, bod pob dydd yr un peth yn rwystredig, a bod yna storm y bersonol yn dod i'ch profiad chi. Beth mae'r disgyblion yn gweld yng nghanol y storm, yng nghanol i rhwystredigaeth nhw, yw'r arglwydd Iesu Grist yn cerdded ar y môr tuag atyn nhw. Ni'n gallu cymryd rhai hanesion yma heb oedi ag ystyried, nag ni? Mae wedi porthi 5,000, mae Crist yn cerdded ar y môr. Os ni'n oedi am eiliad i feddwl am y fath bethau, pwy sy'n gallu gwneud hyn? Dim ond un sydd yn gallu cerdded ar y môr. A fe yw'r un sydd wedi creu y môr yn y lle cyntaf. Yr un oedd ei ysbryd yn ymsymud ar y dyfroedd a'r ddydd cyntaf y creu. Does dim byd yn fwy na storm, yn fwy pwerus, yn fwy grymus na storm. Chi'n gwybod bod yna ffilmiau Hollywood maen nhw'n hoffi y genre yn nhw, disaster movie, ac yn ffindio pob math o bethau mwyn creu disaster movie. Pinnau ar awyren, neu mewn skyscraper, neu ar gwch, neu wrth gwrs llosg fynydd neu daeargryn. A hefyd storm, y tornado neu'r hurricane. Does dim byd yn fwy pwerus. Ond mwyn trio creu rhywbeth mwy pwerus, mae yn Hollywood ffilmiau o'r enw Sharknado. Mwyn ceisio gwneud rhywbeth sydd yn mwy grymus na tornado. Ffilm am tornado sy'n wrth fynd dros y môr yn pigo lan siarcod ac yn ei gosod nhw wedyn mewn trefi a dinasoedd. A hynny'n creu y disaster movie. Ond ni'n gwybod, dim byd mwy pwerus na'r storm. Dwi'n edrych ar luniau o'r storm. A ni'n gweld bod hyd yn oed tai a cheir a choed yn cael eu taflu o gwmpas fel petai nhw'n ddarnau bach o Lego yn ddim byd. Ond mae Iesu Grist yn frenin ar y storm. Mae'r gair fan hyn am gerdded yn air anarferol yn y cyd-destun. Mae'n awgrymu rhywun yn mynd am dro. Mae'n awgrymu rhywbeth hamddenol. Dyma'r math o frenin yw Iesu Grist. Mae'n frenin sy'n gallu cerdded yn amddenol, mynd am dro, ar y tonnau gwyllt trwy'r storm. Mae'n frenin sy'n teyrnasu dros bob peth. Mae'n frenin sy'n arglwydd ar y cyfanwll. Yn frenin sydd yn trefnu bob dim, yn gallu reoli pob storm, sy'n gallu cerdded drwy'r storm. Os yw hynny mor hawdd iddo fe, beth a lle beidio i'w wneud? Does dim byd yn amhosib iddo fe. Mae'n gwybod bydd y disgyblion yng nghanol y storm, yng nghanol ei rwystredigaeth o flaen llaw. Ond mae yng ngofal y cyfan. Mae Salm 29 yn dweud, y mae llais yr arglwydd yn uwch na'r dyfroedd. Dyw'r gogoniant sy'n taranu.
y mae'r arglwydd yn uwch na'r dyfroedd cryfion. Ac yn adnod 10, mae'n dweud y mae'r arglwydd wedi orseddu uwch y llefeiriant. Y mae'r arglwydd wedi orseddu'n frenin byth. Mae'r brenin ar ei orsedd. A dyw e ddim yn frenin gwan. Dyw e ddim yn frenin sy'n gallu gwneud rhai pethau pam yna borfa gwelltog a mae'r amgylchiadau'n iawn. Na, mae e'n frenin ar y storm hefyd, ac mae'r cyfan yn ei ddwylo fe. Mae gyda'r disgyblion un sydd yn fwy na'r storm o'i plaid nhw. A mae gyda ni, os i ni'n credu y bore yma, un sy'n fwy na'r storm o'n plaid ni. Mae e'n dduw. Does dim byd nad yw e yn arglwydd arno fe. Mae emyn gan Antlais ar yr hanes yma. Ac mae'n dweud mewn un o'r penillion, pwy yw hwn sy'n rhodio'r tonnau, drwy'r estorom ar ei hynt. Dyma lywydd y dyfnderau. Dyma arglwydd mawr y gwynt. Credwch yn Iesu Grist. Mae'n frenin ar y storm. Ond mae fwy na hynny yn yr hanes yma hefyd. Ac yr ail beth yw hyn, credwch yn Iesu Grist. Mae'n frenin yn y storm. Credwch yn Iesu Grist. Mae'n frenin yn y storm. Yn ystod y cyfnod diweddar, falle bod chi wedi gweld graffiti neu posteri yn dweud, "This too shall pass." Cofiwch, fe fydd hyn hefyd yn dod i ben. Ar un llaw, mae'n ymddangos yn gyngor da, yn dyw e. Dyma fel mae bywyd. Weithiau, mae'n y gyfnodau anodd. Mae yna stormydd yn dod i'n profiad ni. Ond fe ddaw hael ar fryn. Mae elfen o wirionedd yn hynny wrth gwrs. Ond nid dyna'r gwirionedd cyfan. Nid yw Crist ddim yn dod at y cwch ac yn dweud wrth y disgyblion, "Hei, fechgyn, fi wedi gweld yr aglygwn tywydd, a mae dy fi newyddion ta i chi. Mae'r storm yma, o fewn rhai oriau, bydde wedi dod i ben, bydde gwynt yn gostegu, a bydde tipyn haws i chi wedyn, i rhwyfo ar hyd y llyn." Ni'n gwybod o brofiad, yndyn ni, bod y storm weithiau ddim yn dod i ben. Weithiau mae'r storm yn cynyddu. A ni'n gwybod bod y syniad yna sy'n cael ei werthu ni o just dalwch yn dyn, tan bod e'n paso. Gan obeithio bod amser gwell i ddod, bod na hael ar fryn, bod na enfys ar ôl y storm. Bod e ddim yn wir. Dyw e ddim yn gysur i ni. Yn y bore yma, mae yna filoedd o bobl wedi colli eraill o Covid-19. Miloedd eraill yn gorfod byw gyda chanlyniadau cael yr haint. Canlyniadau fydden nhw'n byw gyda am weddill i bywydau nhw, mwy na thebyg. Falle bod chi wedi dioddau cyn bod y cyfnod clo yna yn cychwyn. A chi'n gwybod unwaith mae gyd yn dod i ben a bod pethau'n mynd nôl i normal. Fe fyddwch chi dal yn dioddef. Falle bod gyda chi salwch sydd ddim yn mynd i gael ei wella. A bod chi'n gwybod bod chi fyw gyda hynny trwy'ch bywyd chi. Neu trwy weddill eich bywyd chi. Ni gyd yn gwybod, yndyn ni, yn ein profiad ni bod poen a dioddefaint a loes. Hyd yn oed os mae wedi brofi amser maith yn ôl. Yn gallu dod yn sydyn eto, yn ddiarwybod rhywsut, a bod ni'n cael ei atgoffa ohono fe, a bod e fel cyllell i'n calon ni. Bod y boen yn gallu
dwy'n dagrau un llyged ni. Ni'n gwybod bod ni'n cario poen a chreithiau dioddefaint ar ryw lefel o gwmpas gyda ni yn ddyddiol. A ddim jyst dioddefaint fel hynny, ond hefyd pethau ni wedi dweud i ni'n dyfaru bod ni wedi dweud nhw. Hyd yn oed wrth nhw ddod mas o'n gennau ni. Mae wedi creu poen a chywilydd ar oes ni. Pethau ni wedi gwneud. Ni'n gwrido wrth feddwl amdanyn nhw. Pethau ni wedi meddwl. Perthnasau sydd gyda ni sydd wedi ei torri. Sydd wedi ei holli. Y pethau dylen ni fod wedi wneud a ni heb i wneud nhw. Y pethau dylen ni wedi dweud ac o'n i'n fyd. Ni'n ymwybodol bod ni'n cario'r boen hynny hefyd o gwmpas gyda ni a'r euogrwydd hynny a bod ni ddim yn gallu cael gwared ohono fe. Mae storm ar y tir yn un peth yn dweud. Pan mae storm ar dir, ni'n gwybod, wel, mae'n rhywle allan ni fynd i gael cysgod. Mae'n lefydd allan ni fynd i gadw'n saff. Ond mae storm ar y môr yn wahanol. Does dim unman i fynd. Ni'n teimlo'n exposed rhyw ffordd. A felly mae dyna fel ni'n teimlo y bore yma. Wrth ni ystyried storm ein bywydau personol ni. Dyw ateb y byd bod pethau'n gwella, bod yna gyfnod gwell yn dod. Os ni ond yn crafu'r wyneb, ddim yn gwneud y tro. Pa obeth sydd i ni felly? Wel, y gwir obeth ni, yr unig obeth ni bore yma, yw bod Iesu Grist yn frenin yn y storm. Yn llyfr The Horse and His Boy gan C.S. Lewis, un o lyfrau yng nghyfres Narnia. Mae'r prif gymeriad Shasta yn gadael i wlad i fynd i Narnia. Ac yn ystod y daith, mae'n ei gymryd, mae'n ymwybodol bod weithiau bod yna gath fach, rhyw fath o ei ddilyn gyda fe. Ond hefyd weithiau mae'n clywed beth mae'n tybio i mwy nag un llew yn ei ddilyn ac felly mae'n rhaid ei gyflymu a mae'n rhaid ei fynd yn sydyn oddi wrthyn nhw. Ac yn agos at ddiwedd y stori pan mae ar gefen ceffyl yn mynd dros y mynyddoedd uchel a mewn i Narnia wrth fe fynd yn uwch ac yn uwch mewn i'r rhew a'r eira sydd ar gopa'r mynyddoedd uchel a'r dibyn wrth i ochrau. Mae'n ymwybodol bod rhywbeth yn cerdded gyda fe wrth i ymyl e. Ac bod y peth hyn wrth fe fynd yn uwch ac yn uwch yn y tywyllwch dros y mynyddoedd, bod y peth hyn hefyd ac yn mynd yn fwy ac yn fwy. Ac o dipyn i beth, mae'n dod i ddeall. Mae'r peth yma wrth i ymyl yw Aslan, y llew frenin. Ac mae Aslan yn esbonio, wel, dim ond un llew sydd wedi bod yr holl amser. A'r un llew oedd y gath hefyd. Pan oedd dim angen y cymorth, y gath oedd yna. Pan oedd dim perygl. Ond pan oedd y beryg, oedd e'n lew. A pan oedd y peryg yn mynd yn fwy, oedd e'n mynd yn fwy. Wrth ymyl Shasta i ddiogelu fe. Wrth i'r perygl fynd yn fwy, oedd y llew, oedd Aslan yn mynd yn fwy hefyd. Ni'n gwybod weithiau bod yr arlydd Iesu Grist yn tawelu'r storm. Ni'n gweld hynny, yndyn ni, yn un o'r hanesion yr Efengyl eraill yn y cwch gyda'r ysgyblion. Ar iair mae'r storm yn tawelu. Ond weithiau, dyw e ddim yn tawelu'r storm. Weithiau dyw Crist ddim yn gwneud y storm yn llai, ond mae'n gwneud ei hunan yn fwy.
pan o'n i'n dechrau paratoi dros yr hanes yma, o'n i'n meddwl mae hanes am ofn fydde hi. Mae'r disgyblion yn ofnus, ac mae'r arwydd Iesu Grist yn tawelu i hofnau. Ond mae'r hanes byr yma yn llawn o bethau rhyfedd. A nes i sylweddoli ar rhywbeth annisgwyl arall. Dy'r disgyblion ddim yn ofni tan bod yr arglwydd Iesu yn ymddangos. Chi'n gweld yn adnod 19? Mae'n dweud, dyma hwy'n gweld Iesu yn cerdded ar y môr ac yn nesiad y cwch, a daeth ofn arnynt. Bod Duw yn arglwydd ar y storm, yn frynyn ar y storm, ar un llaw, dyw hynny ddim yn tawelu yn hofnau ni. Os rhywbeth mae'n gallu cynyddu'n hofnau ni. Nid chaos y byd a stormydd y byd sy'n codiofan ar ei nawr. Ond y ffaith bod yna rhywun sydd yn fwy na'r storm, bod yna rhywun sy'n rheoli'r storm. Dyw sy'n trefnu bob peth, ac felly, os mae hynny'n wir, bod ni yn bobl sy'n atebol iddo fe. Wel, hynny sydd yn ofni, rhywbeth llawer mwy brawychus na'r storm. Ac ar un lefel, mae'r peth cyntaf mae Iesu Grist yn dweud wrth y disgyblion. Dyw hwnna ddim o reidrwydd chwaith yn tawelu i hofnau nhw. I ddechrau, mae'n dweud yn adnod 20, mae fi yw. Wel, gallen ni ddihongli hynny yn ddigon syml fel rhywun yn dweud, fi yw e. Ond mae'n anodd credu bod Ioan sydd yn gwneud gymaint o gyfeiriadau at hanesion yr Hen Testament, ac yn y benod yma yn arbennig at hanes yr Exodus a bywyd Moses, ddim yn tynnu'n sylw y disgyblion a tynnu'n sylw ni at my fi yw. Bydd y disgyblion yn gwybod yn iawn am y digwyddiad mawr yna yn hanes Israel, yr Exodus. Ac yn cofio yn iawn hanes y Moses yn cael ei alw gan Dduw i arwain y genedl allan o'r Aifft. Chi'n cofio bod y berth ar dân ac eto ddim yn llosgi, a bod llais Duw yn siarad â Moses. A mae Moses yn dweud, wel, pwy fi'n dweud wrth yr Israeliad? Pwy fi'n dweud wrth Pharaoh sy'n fy anfon ni? A mae Duw yn dweud, y dwyf yr hyn y dwyf. Hynny yw, my fi yw. Y cyn bod amser, my fi yw. Am dragwyddoldeb, my fi yw. Duw I hun. Ond fel ni'n dweud, ar ben ei hunan, mae'r ffaith bod yr arglwydd Iesu Grist yn cerdded ar y môr, mae fe sydd yn frynyn ar y storm, ac yn dweud, my fi yw. Ddim o reidrwydd yn tywelu'n hofnau ni. Os rhywbeth mae'n digon I godi o fan ar unrhyw un. Yn wir, beth sy'n digwydd? Bob tro mae rhywun yn dod wyneb yn wyneb â Duw. Ni'n gwybod dyw Moses ddim yn cael dod yn rhy agos. Mae hwn yn dir sanctaidd Moses. A nes mlaen, pan fydd Duw yn rhoi'r gorchmynion I Moses ar ben y mynydd, fe fydd Moses yn gofyn os geith weld gogoniant Duw. Ac yn Exodus 33, adnod 18 I 23, ni'n darllen di, meddai Moses, dangos I ni dygoniant. Yn dywedodd yntau, dywedodd Duw, gwna fi'm holl ddaioni fynd heibio oedd flaen, a chyhoedda fe enw arglwydd yn dy glyw, a dangosaf drigaredd a thosturi tuag at yr rhai roedd am drigarhau a thosturi wrthynt. Ond, meddai, ni chei weld fy wyneb, oherwydd ni chaiff neb fy ngweld, a byw. Chi ffili gweld y Duw a byw. Dim rhyfedd bod y disgyblion yn llawn ofn. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud rhywbeth arall. Mae'n dweud, my fi yw. Peidiwch ag ofni.
Dwi ddim yn gwybod os ych chi wedi cael y profiad o fod yn rhiant ar blentyn sydd yn ofni'r tywyllwch. A falle bod chi wedi rhoi'r plentyn i'r gwely a maen nhw wedi mynd i gysgu ac yna goblori'n ddiweddarach chi yn mynd i'r gwely eich hun a chi wedi gwneud gormod o sŵn. Chi'n gwybod bod chi wedi gwneud gormod o sŵn. A chi'n clywed llais bach yn dweud, pwy sy'n yna? Yr ateb i fi wastad yn rhoi yn y sefyllfa yna yw, fi yw e. Ac yr un llaw mae hynny'n tywelu ofnau y plentyn. Yn ei dychymyg nhw o leia. Maen nhw'n gwybod bod rhywun sydd yn fwy na'r anghenfil sydd yn ei dychymyg nhw. Ond bod nhw'n gwybod bod yna rhywun sydd yn fwy, rhywun sydd yn o'i plaid nhw, yn gofalu amdani nhw, yn eu caru nhw. Eto fi'n gwybod yw dweud fi yw e, ddim yn ei wneud y tro. Fi'n gwybod bod rhaid i fi fynd mewn i'r stafell, i'r tywyllwch, a fydd rhaid i fi mynd mewn i'r gwely, a fydd angen i fi roi cwtch i'r plentyn, a dweud mae'n iawn, fi yma. Ac aros, tan mae'r plentyn yn tywelu eto ac yn mynd nôl i gysgu. Be sydd angen yw nid just fi yw e, ond mae angen agosatrwydd a chariad a gofal. Da ni'n sôn am ogoniant yw, ni'n aml yn meddwl yn dyn ni am I fawredd e, wrth greu'r byd trwy air e, wrth gynnal y bydysawd trwy air e, I arwahanrwydd e, I ffaith bod e'n sanctaidd, bod e'n gyfiawn, bod e'n holl alluog, bod yr holl angylion yn I addoli fe yn ddidor. Ond mae agoniant yn fwy na hynny hefyd. Be ni'n gweld fan hyn yw calon yr arglwydd Iesu Grist. Fi'n bod yn ofalus iawn fel fi'n dweud hyn, ond o'n i'n dweud yn gynt. Doedd ddim wastod yn gwneud y storm yn llai, ond gwneud ei hunan yn fwy. Ond fan hyn hefyd, ni'n gweld, a eto fi'n ofalus yn dweud hyn, doedd ddim yn gwneud y storm yn llai. Mae e hefyd yn gwneud ei hun yn llai. Wrth gwrs, dyw e ddim yn llai mewn gwirionedd, nag I. Be fi'n gweld fan hyn yw mawredd ei berson, trwy ostyngeidrwydd I galon e, harddwch I galon e. Hynny yw, mewn gwirionedd, doedd ddim yn gwneud e'n llai. Y gwir yw, mae'n gwneud e'n fwy fyth, yn dweud. Does dim cariad sydd mor fawr, ac yn fwy na'r rhyfeddol, fwy rhyfeddol na'r hyn sydd yng nghalon Crist a'r ein cyfer ni sy'n credu ynddo fe. Ni'n gallu meddwl, yndyn ni, achos bod Duw yn sanctaidd ac yn gyfiawn. I fod yn gwirionedd yn y bôn yn grac gyda ni. Drwy'r amser, rili. A bod yn gorfod atgoffa ei hunan I fod yn drigarog. Dyna'r ffordd y cymdeithas ni o weithio. Ond fe, am yr ffordd na o feddwl yn dylanwadu arno ni ac yn effeithio arno ni, le mae'r bobl cyfoethog, dim o ddim eisiau ymwneud â phobl tlawd. Mae'r pobl prydferth, dyn nhw ddim eisiau wneud gyda pobl hagr. A ni'n meddwl fel am a Duw. Mae rhywun pur sanctaidd ddim eisiau ymwneud â pobl fel ni. O, mae'n gwneud, ond mae'n dal I drwy'n wrth wneud e. Mae fel plentyn yn pigo gwlithen lan am y tro cyntaf ac ei wyneb yn troi I gyd. Fel yna mae Duw gyda ni. Ond nid felly. Nid fel yna mae Duw pan mae'n estyn allan at bobl gwrthryfelgar. Nid dyna fel mae'n ymddwyn o gwbl. A nid achos bod rhaid iddo fe ymddwyn o wahanol. Ond achos dyna pwy yw e. Dyna'i natur e. Chi'n gweld yn yr hanes blaenorol,
Pwy sy'n gweld bod angen bara ar y dorf? A'r dorf sy'n dweud, mae wedi mynd yn hwyr, mae eisiau ni gael bwyd. A'r disgyblion sy'n dweud, arwyddi Iesu, mae eisiau bwyd ar y bobl yma. A'r plentyn sy'n dweud, mae dy fi picnic, ond diwrnod ddim yn ddigon, achos mae eisiau bwyd ar bawb. Na, ni'n gweld yn dyn ni, yn adnod 5. Yna cododd Iesu ei lyged a gwylodd fod tyrfa fawr yn dod tuag ato. Ac meddai wrth Philip, ble gallwn brynu bara i rhain gael bwyta? Dyna natur calon Crist. Yn gweld y dorf, yn gweld eu hangen materol nhw. I galon yn mynd allan tuag atyn nhw mewn cariad. Dyna ei agosatrwydd. Dyna ei gariad. Dyna ei ofal. Ni'n gweld eto ac eto yn yr Efengylau, dyn ni. Bod e'n mynd at bechaduriaid. Bod e'n mynd at y bobl, mae pobl eraill wedi anghofio amdanyn nhw. Ddim eisiau'n agos atyn nhw. Mae wrth i fodd mynd atyn nhw. At bobl sydd wedi methu. At bobl sydd yng nghanol stormydd bywyd. At bobl gwrthryfelgar fel chi a fi. Natur i galon yw i fynd at galonau sy'n brifo. Yw i fynd at bobl gwrthryfelgar yn llawn tosturi a gras a chysur. Mae e'n llawn cariad. Mae'n dod ato ni, yn dweud, fel person. Yn gwybod beth yw i fod yn berson. Mae'r un awdur wedi dweud, y petai gan yr arglwydd Iesu Grist gwefan. A chi'n gwybod ar nifer o wefannau, mae'n darn yn y menyw yn dweud about me. Ond byddai chi'n clicio ar hynny, beth bydde fe'n dweud? Bydde gostyngedig ac addfwyn. Dyma'r un i'n dod ato. Un sydd yn addfwyn ac yn ostyngedig. Un sydd eisiau tynnu'n agos ato ni. Be mae Moses yn gweld ar y mynydd? Pa mae Duw yn cuddio fe'n y graig ac yn mynd heibio. Wel, aeth yr arglwydd heibio ei flaen yn Exodus 34, gadnodau 6 i 7, a chyhoeddi yr arglwydd, Duw trigarog a graslon, araf i ddigio, llawn cariad a ffyddlondeb, yn dangos cariad i filoedd yn maddau drygioni a gwrthryfel a phechod, ond heb adael yr eog yn ddigosb. Mae'n nid un Duw sydd yn yr Hen Testament, a Duw arall yn y Testament Newydd. Yr un Duw yw e. Be sydd angen yn ni yn y storm, yw nid yn unig Duw sydd yn sofran dros y cyfan, ond Duw sydd yn caru ni a chariad diamod. Beth sy'n digwydd p'un ein storm neu hyndda, bod e'n gyfalu amdano ni, yn ein caru ni, ac yn cadw ni, ac yn dwyn ei bwrpasau i ben ynddo ni a thrwyddo ni. Hynny sy'n rhyddhau ni, hynny sy'n rhoi nerth i ni, yng nghanol unrhyw brofiad, gan wybod bod Duw ddim yn unig ar ei orsedd, ond yn y cwch gyda ni. Os dim ryfedd yn adnod 21 yn dweud am y ddisgyblion, yr oeddent am ei gymryd ef i'r cwch. Neu yn y cwch gyda ni. Yn yr emyn nath Nantlais i sgwennu. Mae pennell arall yn dweud, os yw gwedd ei ymddangosiad, yn brawychu'r gwan ei ffydd, mae ei lais fel diliau cariad, mae ei wen fel bore ddydd. Och, credwch yn Iesu Grist, mae'n frenin yn y storm. Mae un peth arall. Credwch yn Iesu Grist, mae'n frenin ddaw yn ni drwy'r storm. Mae rhywbeth rhyfedd arall yn digwydd unwaith mae'r arglwydd Iesu Grist yn y cwch. Gwyrth arall. Chi'n gweld ar y ddiwedd adnod 21. Ar unwaith, cyrhaeddodd y cwch i'r lan,
yr oeddynt yn hwylio ati. Mae yna adlais fan hyn o'r digwyddiad mawr yna yn hanes Israel, yn yr Exodus. Chi'n cofio bod y bobl wedi cael ei achub o'r Aifft. Ac yna mae Duw yn ei arwen nhw tuag at y môr coch. Yn ddorol, mae'r hanes mae ei hunan, y porth i'r 5,000 a'r cyfer ar y môr yn digwydd yn ymyl gwyl y Pasg. Chi'n cofio yn adnod 4. Ond y beth, mae'r Israeliad yn cael ei hunan wrth y môr coch. Ond yn y cyfamser mae Pharo, brenin yr Aifft, wedi newid i feddwl. A nawr mae'n dod gyda'i fyddin ar ôl yr Israeliad. Ac mae'r Israel mewn trap. O flaen nhw, mae'r môr. A mae werth atgoffa'n hunain yn dweud bod y môr yn llenyddiaeth yr Israeliad. A ni'n gweld tro ar ôl tro yn yr Hen Testament yn symbol o farn Duw, o lyd a digofaint cyfiawn Duw. Bod y môr yn arwydd o hynny. A nawr mae hynny o'i blaenau nhw. A tu ôl iddyn nhw, wel dyma Pharo a'i fyddin yn dod i'w cipio nhw. Sy'n ryfedd bod yr Israeliad yn ofni ac yn cwyno. Beth mae Moses yn dweud. Geiriau ni wedi clywed yn barod bore yma. Peidiwch ag ofni. Byddwch gadarn ac edrychwch ar y waredigaeth a mae'r arglwydd yn rhoi i chi heddi. Mae Moses yn estyn i lawr dros y môr ac fel yn y hanes yma, mae gwynt cryf yn dod. A mae'r gwynt ar y môr coch yn symud y dŵr ac mae'r genedl, mae Israel yn cerdded drwy'r môr i'r ochr draw, yn saff, yn ddiogel. A pan maen nhw trwyddo, mae'r eithwyr yn dod ac yna mae Duw yn cael môr drostyn nhw. Yn ei farn cyfiawn am gylidwch i calonnau nhw ar ôl cyfle a chyfle i edfarhau. Mae Duw yn barnu nhw. Yr hyn sy'n llanw'n bywyd ni gan amlaf yn yw'r peth sydd reit o dan ein trwynau ni. Yn angen y personol ni. Ni'n gweld eto yn yr hanes mawr, fe fynd yn ei flan, o'r dorf yn sgwrsio gyda Iesu. A mae Iesu'n dweud wrthyn nhw, rydych yn fy nheisio i, nid am i chi weld yr oeddion, ond am i chi fwyta'r bara a chael digon. Na chi ddim yn dilyn fi, as chi eisiau fi fod yn frenin arnoch chi go iawn. Chi'n dilyn fi achos chi eisiau cael y pryd nesaf o fwyd ar eich blad chi. A chi'n bod fi'n gallu rhoi i chi. Ond cyn bod ni'n pwyntio bus, o'n i'n gweld hynny mor aml yn ein hunain, yndyn ni? Bod ni'n colli persbectif Duw ar ei gynllunau ar ein cyfer ni. Bod ni'n anghofio addewidion y Beibl am ein diogelwch a'n sicrwydd tragwyddol ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Am yr etifeddiaeth, na ellir ei difrodi, na ei difwyno, na ei difa. Bod y lan yn agos, a ni'n gwybod bod yna dir saff i ni anelu eto. Fydd yn sicr ac yn gadarn o dan ein trad ni. A fyddwn ni'n cyrraedd yna digon buan. O'n i mor dieddol o anghofio'r persbectif tragwyddol hynny. Os chi'n gweld y bugail a David. Y David yn poeni dim, ond am yr hyn sydd dan eu trwynau nhw. Y borfa las ma nhw'n bwyta. Ond mae'r bugail a'i ben i fyny. Yn gweld y cyfan. Yn gweld yr anifeiliaid hynny sydd am ddod i gipio ac i fwyta'r David. Yn gweld ble mae'r tir gorau i fynd i fwyta. A weithiau mae angen symud y David. A does dim pwynt esbonio i'r David, fydden nhw ddim yn deall petai yn esbonio iddyn nhw. Ond maen nhw'n goffo mynd weithiau trwy dir sych. Weithiau dir caregog. Weithiau
le mae yna ddrain a Mary, le mae yna y berig a falle bod e'n timlo fel rhyw death match dyddiol. Ond mae'r bugail yn gwybod ond bod nhw'n mynd i dir da. Wel, felly, gyda ni. Mae'n bywyd ni wedi ei guddio yng Nghrist. A pwrpas Duw ar gyfer ein bywydau ni yw un achub ni iddo fe yw ei hun ac i fywyd tragwyddol o fwynhad a llawenydd a phleser gyda fe. Mae'n pen i lawr weithiau yn edrych ar y storm. Ond mae Duw yn gweld y cyfan ac yn gwybod i ble mae'n mynd â ni. Hyd yn oed os mae'n ei fynd â ni trwy'r môr i gyrraedd yr hafan, i gyrraedd y lan. Bwriad Iesu yw mynd â ni i'r ochr draw, i fynd â ni i'r lan lle mae am i ni fod. A mae ni ond yn bosib os mi yn y cwch gyda ni. Mae angen Iesu yn y cwch i gyrraedd yr ochr draw. Mae'n neges fel ni, fel eglwysi hefyd yn dos. Fel eglwysi, mor aml allu brwydro yn erth yn hunain. Gwneud beth yn ni'n meddwl sydd yn gywir, heb bod Crist yn y cwch gyda ni. Ond ni'n gwybod ar lefel personol hefyd yn dyn ni. Bod angen Crist arno ni i gyrraedd yr hafan, i gyrraedd y porthladd tawel clud. Ond os nad yw Iesu yn y cwch y bore yma, gyda chi, does dim cysur fan hyn. Os nag ni'n derbyn i'r cwch, os nag ni'n derbyn e'n frynyn arno ni, yna dim ond ofni yw ein lle ni. Dim ond eisiau cadw fe ar hyd braich y byddwn ni. Mynd mor bell oddi wrtho fe gallwn ni. Achos dim ond ofn all fod wrth i ni ddod o flaen Duw mawr i ni'n atebol iddo fe. Ac yn y pen draw, heb Grist, fydd y storm yn difetha ni. Bydd rhaid i ni wynebu barn cyfiawn Duw. Bydd rhaid i ni fynd o dan y don, mewn i'r tywyllwch, i gael ein taflu i'r môr, fel yr Eifftiad. Ond, mewn rhai penodau yn Efengil Ioan, byddwn ni'n deall bod Crist wedi gwneud rhywbeth ei hun mwyn delio a'n pechod ni, delio a'n gwrthryfel ni, delio a'n anghrediniaeth ni. Mae ei hun yn cael ei wthio o dan y don. Mae ei hun yn mynd i'r tywyllwch eitha, yn gwynebu'r storm eitha. Mae'n cael ei lyncu gan y môr, cael ei lyncu gan lyd a digofaint Duw. Yn gofod gwynebu barn cyfiawn Duw. Yr un mae ddi-bechod. Mwyn bod ni yn cael dod i'r lan yn ddiogel. Does dim ryfedd bod mae fi yw. Peidiwch ag ofni yn gallu bod yn gymaint o gysur i ni y bore yma. Na gyd sy'n rhaid i wneud yw i gredu ynddo fe. Fel mae'n digwydd Ioan, ysgrifennodd llyfr ola y Beibl hefyd, llyfr y Datguddiad. A felly bod chi'n gwybod bod yn y llyfr yna bod Ioan yn cael gweledigaeth o'r nefoedd, o'r byd a'r nefoedd newydd mae Duw wedi paratoi ar gyfer ei bobl. Ac un o'r pethau mae Ioan yn gweld yn yr hanes yna yw mae'n dweud bod nid oedd môr mwyach. A ni ddim yn gwybod os mae hynny'n llythrenol wir am y ddeiar newydd sydd gyda Duw ar ein cyfer ni. Ond y pwynt mae Ioan yn wneud yw bod barn Duw
bod ei lyd a'i ddigofaint ddim mwyach yn y nefoedd. Yn wir, gallwn ni yn y lle hwnnw nofio mewn cariad a hedd. Mae'n y ddydd yn dod, pan bod y môr a'i stormydd yn dod i ben i'r rhai sydd yn credu yn yr arwydd Iesu, i'r rhai sydd ar Iesu yn y cwch. Be sydd angen arno ni y bore yma? Be sydd angen arno ni yw'r arglwydd Iesu Grist ei hun. Fe sydd angen arno ni yn y storm. Fe sydd angen arno ni yn y tywyllwch. Fe sydd angen arno ni ar borfeidd gwelltog. Fe sydd angen arno ni yn yr heilwen. Fe ei hun sydd angen arno ni y bore yma. Credwch yn Iesu Grist. Mae'n frenin ar y storm. Mae'n frenin yn y storm. A mae'n frenin ddaw yn ni drwy'r storm. Cymrwch ef i'r cwch mwyn i ogoniant e. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu emyn sydd yn sôn am ein profiad ni ar y môr, a bod Duw yn uwch lywodraethu ar bob peth, a'r fôr tymheslog teithio'r wyf i fyd sydd well i fyw, gan wenu ar ei stormydd oll, fy nhad sydd wrth y lliw.
Wel, cyn bod ni'n dod ar oedfa i ben, dim ond gair i'ch atgoffa chi os diddordeb gyda chi, mae'n gwybod mwy, neu chi eisiau rhannu rhywbeth penodol, felly bod rhywbeth yn arbennig wedi eich taro chi y bore yma hyd yn oed. Mae byddech chi'n awyddus i rannu gyda rhywun, neu rhywun weddio gyda chi. Yna, plis cysylltwch gyda ni ar y manylion fydd yn dilyn ar y sgrin mewn moment. Mae gadewch i ni gydweddio. Arglwydd Dduw, ni yn diolch i ti. Bod ti'n nabod ni, bod ti ddim yn rhoi atebion hawdd i ni, bod ti'n deall yn union beth yw cymlethdod a chyflyrwch yn profiad ni fel pobl. Ac yn wir, bod ti'n gwybod o brofiad beth yw mynd trwy storm. Wir, y storm eithaf. Rhywbeth mwy na allwn ni beth i wynebu. A diolch ti bod ti wedi gwneud hynny droson ni. O Dduw, ni'n gweddio. Bydden ni yn rhoi'n ffydd yn llwyr yno ti. Yn un sydd nid yn unig yn llywodraethu dros bob peth, ond yn gofalu yn bersonol amdano ni. A si a phwrpasau wyt ti eisiau cyflawni yno ni, wrth i ti ddod â ni at orsedd di un dydd, i gael bod yn dy bresenoldeb di am dragwyddoldeb. O Dduw, ro hiraeth i ni am y dydd hwnnw, a prysura'r dydd hwnnw i ni'n gofyn, mawl a gogoniant, i'r arglwydd Iesu Grist. Amen.